sang kahoy nga lawaan. May gugma nga aton ginsumpaan. Sa imo ginhatag ko ang singsing nga bulawan, agud magserbi nga handumanan. Sa may sanga liwat gin-ukit ko ang matam-is nga litrato. Amo dya ang pangabuhi sa uma didya sa Sitio Nabiti. Makita natun kon kaano kabudlay magbuhat kang bugas para yapunon da, igmaun, bahaw. Magaturo gid ang imo balhas antes ikaw kabuhat kang natawag bugas. Amo yan, nagabasyanay bayo ang darwa ka bata. Si amigo Julay, si Tata. Ay, indi gid naton pag-mention ang ngaran. Kag ang sarang ya ga-observe kon paano magbayo. Ay, pagbahal-bahal kaya tanaman, bulos, bayo sa anang mga gurang. Kanami lang bala siya sa uma, bisan tama kabudlay ang sistema, pero ano bala, healthy ikaw. Kag daw wara gid ti bug-at nga klase ka problema. Tungod nga kon tandus ikaw magpananom-tanom kang paray nga dumaan, mga saging, palawan, kamuting kahoy, kamote, mga karuton nga manami bala nga manggaranon sa carbohydrates. Kag ilabi sa tanan ang saging kag laswahon. Patuga. So, amo ra, kita mo gid ang duag kag balyo kang andang pagpangabuhi. Yan. Ako na nagaturo gid luha, okay dyan. Antes ako magbuhat ka bugas, tiangon ko balunon sa eskwela. Didto ko na sa Bumbungan, Lawaan, kay amun balay, daw pares man kaya nga rayu bala sa banwa. Gapanaw takun sang oras antes ako makalambot sa karsadahun. Okay. Para makaeskwela. Ti, amo ang ginabuhat. Mabayo. Para nga makatig-ang balunon eskwela sa elementary hasta kami mag-high school. Kag dya, may mga manok tanda Bisaya. May baboy Bisaya. Tapos, panaw pa.